Nang hi na min le nang hi social media te khong gen dan in a, a hiang a i kidop ding Zomite sungah CNF te thugen khempeuh pen um zaw in a, Zomite thugen um lo cite pawl ten zong, Zomite, Zomi ka hi cin a news khong a thugen kei le cin maw khatna. ZRA te tua bang tua bang kuan ta ding hi cih khong a, bangmah gal om nai lopi khong a gen khol kei cih pen CNF te le a pang na ve, dalan na ve. Na gen nop le ZRA vai, gal vai na gen nop le a gal kikap khit ciang gen pan ding hi. A gal kikap nai lopi a gen kei cih bang pen tua khawl thei kei kha le cin khat khan lak pak ning maw. Tampi gen ta nai ciang a kong lah kei piang lo. Na min bang hiam cih le KS Lian Official a kici. Tampi gen ta na ve, nunglam a gen na ve. Ina, hehpihna tawh, nang zong minam it hi ting thing. ZRA te hong kuan tawh ahih manin ah, bangci dei a, a neu nono kido kikapna ahi lo kha thei ding hi ci-in ah a gen ahi hi. A tua min ah. A beisa hun ah. Tua bek hi lo, nunglam a gen na ve. Gen nawn kei hehpihna tawh. Maw, na gen nop le, a kikap kei na gen pan ding. Kikap nai lopi ZRA teng kuan tang kipan ta, tua bang India khong pan pai kei ci khong. Nang la lak thei lo koi hia. Lak pah ve le. Na zuaupi ve le. Tua ciang nang hoih taka YouTube a thugen na kipan na cia zuau phawk lo na ve. India pan na, India te ZRA, India teng pai hi tua ya tampi tak hi. Kua gen hi, ZRA te na gen maw le. CNF lam a pang na ve le. Na thei a, dawi. Pau nawn lo tua bang na. CNF te sawl takpi na ve le. Tel tau hi a. Tua kil a haipi na ve le. A hai na le social media thu gen lo. A ZRA ten bangmah sem nai lopi khong a. Sem ding maw sem lo ding maw thei kithei lopi khong a. Nang Zomi pau tawh pau kei na. A CNF te lam a pang na ve. Na theih ding a khiatna tua dan na ve. Nang na hi kei zong a, na kampau tua dan na pai ve. Maw. Social media te ciang te maw. Ni dang ciang. Zomi kineih pongmawk in ah CNF lam ah pang khuankhuan a social media thu gengente zong na kidawm. Topa'n dawm lo ding. Chin no le Chin te khia pai pah ding, Chin pau tawh pau pah ding na ve. Zomi lulu, ba lulu khat a pau pau in ah CNF lam ah pang den kei cih mahmah. Ui hai hon. Ok. Tua teng ci phot ni.